Helo a croeso nôl i Amser Stori gyda Tonya. Gobeithio bod chi gyd yn iawn heddiw. Mae fe'n diwrnod braf. Ein stori heddiw yw stori nes i ffeindio yn y siop yn St Fagan. Gwydd. Dyma Sophie. Mae hi'n hoffi chwarae gyda'i doliau. A gwisgo fyny. Ond ydy hyn ddim yn hwyl ar ei phen ei hun. Mae mam yn mynd â Sophie i'r parc. Mae Sophie eisiau mynd ar y siso, ond mae rhywun arall yn chwarae ar y siso. Felly, mae'n eistedd ar y sleid ac yn siglo ar y siglen. Bydde Sophie yn hoffi cael ffrind i chwarae gyda hi. Ond aroswch, beth yw hwnna? Gwydd! Mae Gwydd yn dilyn Sophie. Maen nhw'n chwarae ar y siso. Ac ar y sleid. Ac maen nhw'n siglo ar y siglen. Whee! Pan ddaw i'n amser mynd adre, mae Gwydd eisiau dod hefyd. Ond mae mam yn dweud, na! Hwyl fawr, Gwydd. Diwrnod wedyn, mae Sophie yn mynd yn ôl i'r parc. Pwy sydd yno? Ond Gwydd. Maen nhw'n chwarae ar y siso unwaith eto. Ac ar y sleid, a maen nhw'n siglo ar y siglen. Mae Gwydd yn edrych yn drist. Mae ffrindiau yn hedfan i ffwrdd dros y gaeaf. Mae'n amser i Gwydd fynd hefyd. Hwyl fawr, Gwydd. Diwrnod wedyn, mae Sophie yn mynd i'r parc unwaith eto. Ond nid yw Gwydd yno. Nid yw I gymaint o hwyl. Dim heb Gwydd. Pan ddaw i'n amser mynd adre, mae Sophie yn clywed sŵn cyfarwydd. Honc! Gwydd, ti wedi dod yn ôl! Please, ydy Gwydd yn gallu dod adre gyda ni? Iawn, medde mam. Os yw e'n addo bod yn dda. Honc, medde Gwydd. Y diwedd. Cwestiynau i chi. Beth ydy Sophie yn hoffi chwarae gyda? Rhif 2. Pwy mae Sophie yn cwrdda yn y parc? Rhif 3. Pwy sŵn mae Gwydd yn neud? Rhif 4. Beth sy'n digwydd i Gwydd a'i ffrindiau yn y gaeaf? Rhif 5. Odi mam yn gadael i Gwydd dod adre? Tybed ydych chi yn gallu creu stori am Sophie a Gwydd? Hwyl am heddiw! Tara pawb! Hello and welcome back to Storytime with Tonya. Today's story is one of my personal favourites and it's called Goose by Laura Wall. Enjoy! Goose. This is Sophie. She likes to play with her dolls.
and dress up. But this isn't much fun on her own. Sophie's mum takes her to the park. Sophie wants to go on the seesaw, but someone else is already playing on it. So instead, she sits on the slide and swings on the swings. Sophie wishes she had a friend to play with. But wait, what is that? A goose! The goose follows Sophie and they play on the seesaw. And on the slide. And they swing on the swings. Whee! And when it's time to go home, Goose wants to come too. But Mum says, no. Goodbye, Goose. The next day, Sophie goes back to the park. And who should be there but Goose? And they play on the seesaw again. And on the slide. And they swing on the swings. Whee! Then Goose looks sad. His friends are flying away for the winter, and it's time for him to go. Goodbye, Goose. The next day, Sophie goes to the park again. But Goose is not there. Nothing is quite as much fun. Not without Goose. But when it's time to go home, Sophie hears a familiar sound. Honk! Goose, you came back! Please, can Goose come home? Okay, said Mum, if he promises to be good. Honk, says Goose. The end. Some questions for you. Number 1. What does Sophie like to play with? Number 2. Who does Sophie meet in the park? Number 3. What sound does the goose make? Number 4. What does Goose and all his friends do in the winter? Number 5. Does Mum let Goose come to stay in the end? I wonder if you could write or say a story about Goose and Sophie. Bye for today. See you again soon. Bye.